¿cómo se mide la auscultación y el pulso? Pues ahora lo vamos a ver. Somos estudiantes de la Universidad Rafael Andívar de la carrera técnico universitario en enfermería con orientación en atención primaria, del curso de alteraciones y daños para la salud. Y pues si te quedas en el video, veremos cómo medimos la auscultación y el pulso. La auscultación es un método que se utiliza para escuchar los sonidos del cuerpo durante el examen físico mediante un estetoscopio. Existen tipos de auscultación pulmonar, digestiva, cardíaca y de Doppler. En este caso vamos a enfocarnos en la pulmonar y les vamos a mostrar los puntos que son importantes al momento de auscultar los pulmones. El pulso es el número de latidos cardíacos que da por minuto, recordando que son de 60 a 100 latidos por minuto. También tenemos que descartar de que entre un niño y un adulto, según la edad, también puede variar los latidos que dan por el minuto. En las medidas podemos verificarlo en el área temporal, carotídeo, braquial y radial. Frecuencia cardíaca dividido entre las edades de cada persona. Recién nacidos es de 40 a 160 latidos por minuto. De un año, 130 a 115 latidos por minuto. De niños de 12 años, de 115 a 100 latidos por minuto. En adultos de 80 a 70 latidos por minuto. En un adulto mayor de 70 a 60 latidos por minuto. Alteraciones de la frecuencia cardíaca. Taquicardia sinusal elevada mayor de 100 latidos por minuto que no sobrepase los 160 latidos. Bradicardia sinusal entre 40 a 60 latidos por minuto.